Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinıy vkus Vostoka. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çarşenbe künü, yani künniñ kündüzi endi soñuna kele ve bunen beraber endi Ramazannıñ beşinci künü, beşinci oraza tutqan künümiz de iftarğa yaqınlaşmaqta ve bu mübarek vaqıtnı bizler beraberlikte keçiremiz. ATR telekanalı ve Al RTV Rusiye musulmanlar telekanallarınıñ efirinde Ramazan bereketi programması Ve endi artıq bu beklentimizni beraberlikte devam etmege azırmız. Sayğılı seyirciler, tünevinki yayınımızda bizler qadın sırlarınen bağlı rubrikamıznı başlatqan edik ve vade etkenimiz kibi, qadın sırlarınen bağlı böyle malümatlarnen devamda paylaşacamız degen edik. Ve keliñiz, tünevin endi bizde Zemine hanım sayğılı ocamızdan qadın bahtınen ve qadınnıñ cemiyetteki alğan yerinen bağlı bazı suallerni sorağan edi. Bugün ise qadınnıñ para qazanmaq ve para masraf etmek meselesine keçeyik Ve o yerde de bazı bir meraqlı şeylerni köre bilemiz. Hadisten paranıñ eñ hayırlısı öz emeginen qazanılğan para olğanını bilemiz. Aceba qadın kişi para qazanıp daa çoq sevap qazana bilemi? Bunınen bağlı bir hadis-i şerif bar. Peyğamberimizniñ yanına musulman qadınları keleler, sahabelerin apayları, deyler, Ya Resulallah, Erkekler cenkke baralar, zekât bereler, işte, camige namazğa qatnap olalar. Bizler, qadınlar, iç bir şey yapmaymız. Bizler de bu qadar barıp, dey, sevap qazanmaq istermiz, aqaylarımız kibi, dey. Peyğamberimiz olarğa şöyle nasihat ete, Sizler aqaylarıñızğa itaat etiñiz. Bir qaç tane zikir işte olarğa ögrete, şu qadar kere Subhanallah, şu qadar kere Elhamdülilâh deñiz, dey. Olarıñ erişecegi sevabından daa çoq sevap qazanırsıñız, dey. Yani, demek ki, asıl olaraq qadınıñ evin içinde yapqan bu hizmetleri, onıñ esasen diniy vazife olmasa bile, oğa bir ibadet olaraq keçe. Em de bilgenim kibi, qadın eger de çalışıp da para qazansa ve bu paralarnı belki de evde masraf etse, yani kerek olğan şeylerge bu da savap sayılmaqta. Kene de Peyğamberimizniñ yaşayışından bir ikâye aqlıma keldi. Sahabeler, sahabe qadınlarından birisi işte öz aqayına maddiy destek yapmaq istegen, qol işleri yapıp, işte onı bazarda, tükânda satmağa başlağan ve ondan epey eviniñ keçimi içün bayağı bir aqça qazandı. Soñ bu aqçalar toplanğan soñ bu qadın bularnen ne yapmağa, ne yapıp olacağını ögrenmek içün Peyğamberimizniñ yanına bara, Ya Resulallah, dey, işte men bazı el emeklerimnen satışta bulunıp, bir miqdar para qazandım, dey. Şimdi bu paranı men ne yapmam mümkün, kimge arcamam mümkün, dey. Peyğamberimiz dey, Sen bu paralarnı, bu qazanğan aqçalarnı qorantaña masraflamaqta mecbur degilsiñ, dey. Bu seniñ vazifeñ degildir. Amma eger yapsañ, bunı vazifeñ olmayıp da yapqanıñdan dolayı sen sevap qazanacaqsıñ, sadaqa bergen kibi olursıñ, dey. Yani qadın, ola ki, öyle bir şartlar mevcut olıp da, qadın bazı şeylerni qazansa bile, bu tek onıñ aqqıdır, aqayına ya da balalarına arcamaqnıñ bir zorunlığı yoqtır. Amma yapsa bile, bu oña bir sevap ve bir sadaqa olaraq yazıla. Çünki esas vazife qadınnıñ eviniñ baqması degildir. Qadınnıñ başqa vazifeleri bardır. Bunı, vazifeni ise Allah erkekke yüklegendir. Yani mında para masraf etme meselesi ögümizge çıqa ve paralarnı nasıl masraf etecek kibi sualge cevap tapmaq mümkündir. Aslında pek hassasiyetli bir mevzu. Çünki, ebet, evniñ baqımını aqay kişi yapa. Maddiy taraftan aqay kişi destekley. Arcamasınıñ da qadın yapqanı içün, ebet, qadınıñ da bu yerde bazı em islâmiy usullarğa, em başqa vicdaniy usullarğa da riayet etmesi kerek. Meselâ, israfnı yapmaması, evge keregi qadar şeyin alınıp, keregi qadar masraflanması, işte, israftan uzaq, kösterişten uzaq, elâl bir şekilde bu paralarnı masraf etmesi, bu em erkekniñ de vazifesi, amma qısmen bu vazifeni, evge alış-verişlerni qadınların da yapqanı içün, bularğa qadınların da diqqat etmesi kerek, em de hususan bu künlerimizde, Ramazanda. Bir baqıştan tüşünsek, qadın olmağa qolay dep tüşüne bilemiz, lâkin kerçekten de qadınnıñ cemiyette alğan vazifesi, ailede yapqan işleri pek te sade degil, pek te qıyındır. Lâkin körgenimiz kibi, Allah Teala o qadar merhametli ki, ve Peyğamber Efendimizniñ sözlerinden bilemiz ki, yani körgenimiz kibi, er yapqan işinden sevap qazanacaqtır qadın, yani er atqan adımınen Allahqa ibadette bulunacaqtır ve qadınlarımızğa bu taraftan Daa qolay olmaq mümkün, dep tüşünemiz bizler. Ve bizler, sayğılı seyirciler, bugünki yayınımızda daa bir subetimiz olacaqtır. Sayğılı musafirimizni beklemektemiz ve endi soframızğa tatlılıqlar da qoydıq. Soframızda er aqşam olğanı kibi şerbet tatlılıqları, rahatluqum ve türk pahlavası daima olğanı kibi bizlerni iftardan evel suqlandıra. Lâkin iftar vaqtı kelgeninen biz endi onıñ lezetini baqa bilemiz, elbette ki. Ve musafir efendimizni beklegen ekenimiz, bizler Yani mevzumızğa köre bir klip azırladıq, insaniyetlik aqqında söz etecekmiz ve bir belli musulman yırcısı Hamza Namiranıñ icrasında İnsan degen bir türkü bar, o yerde er bir insannıñ köz nurunda ümüt ve küneş nurları olğanını eşite bilemiz. Keliñiz, bu acayip klipni, insaniyetlik aqqında bu yırnı beraberlikte diñleyik. ياما نفسي أعيش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا ياما نفسي أعيش إنسان قلبه على كفه كل اللي بردانين في كفوفه يتدفوا يضحك يضحك خلق الله يفرح يفرح كله معاه إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية اللي معاه على طول مش ليه ولا حتى روحه ملك ايديه اللي معاه على طول مش ليه ولا حتى روحه ملك ايديه هو في قلبه من عليه شايل امل وشوق وحياه انسان جواك وجوايا انسان له حلم له غايه انسان جواك وجوايا انسان له حلم له غايه انسان بيحب ولا يكره انسان بيحب ولا يكره انسان شايل امل بكره بيبان في الشده ويطمن ولا خان ولا عمره هيخون آه إنسان جواك وجوايا إنسان له حلم له غاية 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 Er birimizniñ içinde bir insan bar ki, onıñ öz maqsatları, öz arzuları bar. Bu aqta şiir, yani yır diñledik ve kerçekten de er birimizniñ içinde böyle bir merametli, misilsiz merametlik saibi olğan. bir insan bardır. Sadece bu insannı tanımaq kerektir ve digerlerine de aynı bu merametli insannı tanıştırmaq kerektirmiz. Ve bugün biz, vade etkenimiz kibi, studiyağa musafirimizni davet ettik ve bizim studiyamızda, bizim yanımızda milliy areket iştirakçisi ve daa yetmişinci yıllarğa Qırımğa avdet etken, şimdiki vaqıtta da Qurultay azası olğan ve ğayet merametli insan Enver ağa Müsledinov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Enver ağam. Aleyküm esselâm, rahmetullah. Enver ağam, işte Ramazannıñ endi beşinci kününi yaşaymız. Umumen sizge baqsaq, ğaliba, yahşı keçe. Yani, gül kibi açasıñız. Ve umumen alğanda siziñ teessuratlarıñız nasıl bu ilk beş kününden ne aytarsıñız, nasıl keçe Ramazan ayı? Allah razı olsun, şükür Allaya. Selâm aleyküm, muhterem din qardaşlarım. Birinci men hatırlamaq isteyim, Bu mubarek oraza ayı naz geçer diyende, ebet, er kes özü fikirini söyler, bilgisine, derecesine köre qarar çıqarır. Ya Alla subhana taalâ şeytannı qolundan ayağından bağlap, bize fırsat verdi. Bu mubarek oraza ayında söz berdi, yardımcı olurım dedi. Bu on bir ayın sultanı olsa da, biz bileyik ki, yahşı şeylerimizi dua etip sorasaq, qabul etse, yaramay şeylerimizi dua etsek, bağışlasa, ondan yahşı şey varmı? Can raatlığı bundan bağlı. Daa ne demeye isteyim, bu mubarek oraza ayın Alla Taalâ farz, boynunuz borcunuz dedi. Amma, ebet, alıñız yahşı olsa. Eger insan hasta olsa, ilâc içse, bire-bir. Amma eger tutmasa, düşünip baqsın da, Zorlamaya aqqımız yoq. Tutmayanlar Alla nasip etsin, tutqanlarnı Alla qabul etsin demeye aqqımız bar. Neçün deseñiz, Quran Kerimde ayet bar, Yassiru ve lâ tuassiru, beşşiru ve lâ tunaffiru. Yengilleştiriñiz, ağırlaştırmañız. Sevdiriñiz, nefretlendirmeñiz. Çirkin söz, qattı söz söylemeyik. Tatlı, mulâyim laf eteyik. Birbirimize qol uzatayıq, birligi tikleyik. Rabbimizniñ sevgili qulu olğan soñ Alla subhane teala dey, Ne isteysiñ, qulum, menden sora. Eger o bizi sevmese, onıñ emirini yapmasaq, acebam kim bize yardım eter? Evet. Enver ağam, hadis-i şerifni hatırladıñız, yani bir-birimizge güzellikni tevsiye eteyik ve Enver ağamız da boş elnen kelmedi, şunı da aytmağa unuttım, bir tatlılıqnen keldi, bizim soframıznı şerbet tatlılıqlarınıñ yanında daa bir tatlılıqnen yaraştırdı. Kerçekten de, Alla sizden razı olsun. Enver ağam, siz aytqanımız kibi, Qırımğa daa yetmişinci yılları qaytqan ediñiz. Ve şimdiki vaqıtta, elbette ki, vaziyet bam-başqadır. Amma umumen alğanda o yılları, yani daa halqımız kütleviy şekilde Qırımğa qaytmağandan evel, bu yerlerde ve siziñ balalığıñızda Ramazan nasıl keçe edi, nasıl hatırlaysıñız? Ramazan ayı keldi dep degen eyecan bar edimi o vaqıtlarda? Çoq güzel sual. Şimdi Alla Taalâ hatırlattı maña. Köz ögüme, endi anam da yoq, babam da yoq, Alla rahmet eylesin. Nece halq Vetan, Vetan dep közyaş töküp, ebet anda. Amma aytacağım başqa. 76, 68 senesi daa bu urkular çıqmazdan evel yazda. Alla rahmet eylesin, Neftiprom Palvantaş yanımızda bir köy bar edi. Seyyar ağa bar edi, Küçük Özenli. Anam da o köyden keldi de, Safiye, bugün gece düş kördim, dey. Hayırlı, nedir ya? Bir qartal bundan çıqıp, uçup, dey, Qırıma varıp, aylanıp, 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 yer qıdırıy, oturmağa yer tapamay. Hayırdır, inşallah, demeye eşitmedi anam da, men köz ögüme, menim yanıma. Odır menim, dedi. Baqıñız. Yani tüşteki bu qartalnı böyle Menim, izaatladı. dedi o qartal. Beş qızı bar, dey. Meryem, onıñ ömürli arqadaşı. Olar episi köydeş. Andan Urdu poyezda beş balasını, şeylerini qoydı, vardı Küçük Özende yal boyuna bir qırnıñ tepesine, bir o da qoydı. Doğmuş köyüne qayttımı? A? Doğmuş köyüne qayttımı deysiñ? Doğmuş köyüne, yalı boyuna. O zaman, özü bilesiñ, daa ukaz yoq edi. O qadar o yalvarıylar, bir kanistra benzin köstere, balalarım da yaqarım, özüm yaqarım. Yalvarıylar, yoq dey. Soñ ona razılıq bereler, Aqmescitniñ yanına bir yere, Beşterege barıp ev alır. 71 senesi kelgende, ebet, pek tesirlendim. Onı kördim. Öyle de bir insan edi, Alla rahmet eylesin. İşte o aqqında bugün saba aqat, saba çıqsam, bir şiir. A, poçtovıy yaşikler ne deyler, qutuda. Oqudım onı, tesirlendim. Bir tanışım, Pevatzeti tanıdırsıñız, o yazdı da, maña al keldi. Endi Quran, erte çıqtım yoluma, dey, baqıñız. Erte, bizden de erte çıqqanlar bar. Allah razı olsun episinden. Oları ne içün men añlayım. Quran aldım qoluma. Quranımın nurların meşal oldu halqıma. O fakel degeni. Evet. Qapı açtım yurtuma, Quran aldım qoluma. Quranımın nurları yardım etti halqıma. O zaman o. adamlar çıqmasa edi, ebet, neler keldi olarnıñ başına, sabır ettiler. Bu mübarek orazayda, oraza ayında birlik edik o zamanı. Ebet, halqımız Vetan dep, Allahnıñ emirinen o duanen beraber Vetan qabul etti bizi. Şimdi bir de ne qaldı? Vetan saibi olmaq. Çoq az qaldı. Biz Vetandamız. Çoq qolay yolun köstermek isteyim. Peyğamberimiz bütün hayatına birligi tiklep hayatını keçirdi. Bütün Quran bu aqqında aytı. Nerde birlik, men olarnen beraber. Birlik olmaya şeytan dey. Şeytan dost. Men bir Qurandan ayet aytayım. Aşañız, içiñiz, israf etmeñiz. İsraf degeni nedir o? Aşañız, içiñiz degeni Allahnıñ emrinden. İsraf şeytannıñ yoludır. Şeytanğa uymayıq. Yani aşağan içkenimizden artqaçını almayıq. Yani yeterli qadar aşayıq. Ebet, mana bir dene doğğan künde bir denesi dedi, öyle aş oldı, toydıq, aş qaldı, köpeklerge berdik, aşa, köpekler aşap olamadı. O qadar aş. Budır israf, cemaat. Ha, demek ki, israf etmesek, bu da birlikke sebep ola bile. Aferin, maşallah. Ya israf, şimdi bu o, o aqçaya soñ artından çapıp da, ebet, ayıp, biz utanacamız, bile bize qarşıladılar, biz de olardan artta qalmayıq dep desek, bu endi, Allah bağışlasın, çirkin şey. İslamda er şey qararnen, baqıñız. Evet. Er şey qararnen. Bilgi almaq biz vaqıt ayırmasaq, gene bir hadis hatırlayım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, eger musulman özüni musulman dep saysa, Bir aftada eñ azı bir sefer suhbet diñlemese, hutbe deyik, misal, o musulmanlıqtan uzaqlaşıy, dey. Şeytan suhbeti gece-kündüz 24 saat. Endi bazar vokzal demeyim, o yan bu yan demeyim, amma o şey ğıybet qaynay. Bundan vazgeçmek içün ikmetlik degeni mudrost, on parçadan bağlı. Doquzu, Sabır, biri söz. Aqıllı insan başta düşünür, soñ söyler. Aqılsız başta söyler, soñ düşünür. Amma geç olıp başına belâ kelgen soñ degiz yolda çarpınuy, sürünuy, urunuy da bu belâlar nereden kele dey. Belâ bilmemezlikten kelir. Demek ki, bilmek kerekmiz, oqumaq kerekmiz. Bu da birlikke sebep olacaqtır, Mıtlaq. Yahşı aşıqmaq kerek. Allahnıñ sevgili qulunıñ eñ yahşı daqqaları, yılları Rabbimizi añmaq. Mana, yine hatırladıñız. Alla rahmet etsin, babaçığım Aqyarı birinci künden soñ külecek, öyle de soñki geminen kitti. O ofitser edi, amma ondan evelki ofitserleri onı qoymadılar, o, etot, gospitalde çalışırdı. Soñ soñkinen ketecekte sağ qaldı, Potiye vardı, ondan Berline. Qısqası, Oder degen özeni geçecekte öyle bombaladılar nemseler, aslı bir denesiniñ aqılına kelmedi sağ qalacağını. Babam zikr çekey. Yandaki A o yardımcısı, eto, beraber keten dey, Bekir Mambetoviç, vı možete plavat, dey, bu net, dey. O da, babam da ondan soray, özü zikir çeke, Allahtan yardım soray. A vı možete, dey, o da net, dey. O soray babamdan, a esli nas vzorvut, vı Çto budim delat? Opera bülbül dey, onı gönlüñ kötere. Ölecemiz da, ölümden qorqmaycamız, cemaat, ölümlük azırlaycamız, azırlanacamız. Nasıl Resulü Allah Efendimiz dedi, yahşı amellernen beraber. Enver ağam, siz halq arasında çoq yüresiñiz ve çoqsa adamlarnen tanış olasıñız. Umumen alğanda, soñki yıllarda Ramazanğa olğan davranışımız deñişemi siziñ fikriñizce, yani cemaat arasında, qırımtatarlar arasında? Endi Ramazan beklentisi nasıl seviyede siziñ fikriñizce? Farq barmı keçken yıllarğa Çoq nisbetten? büyük farq bar. Men, men bu yaşayan yerimde, mana mında endi Boğurça, Kamenkada cami kün-künden ne sebepten bu anda cemaat çoqlaşıy? Mana iftarlar kete anda. Allah razı olsun. O yaşları körsen, evel nasıl edi, şimdi nasıl? Başqaca, bam-bam-başqaca. Sevinesiñ, mana vardım, endi yaşlar qaynay, oları toqtatmaya çaresi yoq. Sevdip keleyler. Evel kelirdir, able, aceba nedir bu dep, a şimdi manasını añlamaya başladı. Manasını añlayan insan başqa fikiri, manasını añlamayan başqa. Onıñ içün men çoq yahşılıq köreyim yaqın vaqıtta, inşallah, bizim millet endi bir-birine qol uzatıy. Endi soramay seni kim yolladı, nereden keldiñ, yaqında bilmep onı eterdik. Allahnıñ emirinen biz bu dünyada. Taqdir, qader baş yazdı. Bu aqqında söyleycek olsam, ebet, unutmayıq ki, anamıznıñ qursağımızda Quranda ayet bar. Dört ay olğanda Allahnıñ emrinen can yerleşti ve taqdir yazdı. Onı kimse deñiştirip olamaz. Ve unutmayıq ki, ve aqıl-fikir verdi, ve nefs verdi. Aqıl-fikirden faydalan insan bu mübarek orazada faydalanmasa, ne vaqıt faydalanacaq? Aqıl-fikirden faydalan insan er vaqıt bilir ki, canı ebediy. Canıñ ratlığını tapmaq, Allahnıñ emrini qazanmaq. Ve nefske uyan insan, şükürsüz insan, insan sıfatında ayvan sırasında ya da ayvandan beter dep o satırı oquyanda közünen yaş aqay, saçların tiklen, yüregin sızlay. Pek tesirli. Rabbim doğrusını betine söyley quluna. Ebet, Alla cümlemizge aqılnı qullanmağa ve daa aqıllı olmağa nasip eylesin. Elmira ağam, kerçekten de böyle baqqanda, cemaat arasında Ramazan müitini ailelerinde de yaşattırğan aileler ep artmaqta. Ve keliñiz, böyle bir aile aqqında levha baqayıq. Bizim mühbirlerimiz mahsus levhaçıq azırladı. Bismillâhirrahmanirrahim. Semmâ'ûne lil-kezîbe. Safiye Zeytullayeva beş yaşından Quran-ı Kerimni oquy. Üç yaşında o endi bütün ariflerni bilgen edi. Bugün ise o küçük qardaşlarına da Qurannı ögretmege tırışa. Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek, daima ibadet etmek, Allahnı sevmek, Allah rizası içün güzel areketler yapmaq kiçkene Safiye içün ğayet müim. Allahnı sevmeye, bu, Allahnıñ sözüni tutmaya, orazayı tutmaya, namaz qılmaya, şal giymeye, uzun qaftanlarnen yürmeye, sevmeye çoq adamları, musulmanları sevmeye, duva oqumaya. Bu qorantada anası Elmaz hanım ve babası Muhammed bey balalarına özleri nümüne olmağa tırışalar, em dinimizge, em tilimizge sevgi aşlaylar. Birinciden, öz areketlerine. Balalar iç bir terbiye almazlar, ana-babasından şu areketleri körmeseler. Ekinciden, er bir balaların areketlerine kerek, yani, ehemmiyet bermege. Yani, ya bir yañlış areket yapsalar, şu er bir areketi añlatmaq kerek, yani, bu yañlış diye. Çünki qaldırsañ, a, bala dep, da o öyle de alışıp kete. Elmaz hanım ise İslâm dinimizge sevgisini aşlamaq içün bütün musulman balalarına eglenceli ögretici ikâyeler kitabını neşir etti. O, İslâmnı añlayışlı ve meraqlı añlatqan böyle kibi kitaplarnı çıqarmağa devam etmege niyetlene. Allah Taalâ bize bala verdi, biz oña doğru yolnı körsetmek içün. Bu ana-babanıñ birinci boyunıñ borcu. Em de temelinen, tertibinen, esasınen zorlamayıp, açuvlanmayıp, sögmeyip balayı oña añlatmaya, sabır etip, sırasını bilip, eñ birincisi Allahtan qorqu. Bizi Allah yarattı, bütün er bir şey bize Allah berdi. Bu qorantada maneviy müit ve İslâm nefesi sezile. Balaçıqlar içün İslâm, yaşayıştır. Allahtan melek keldi, yahşı haber ketirdi, Cennet qazanmaq içün bize ömür u berdi. Bu dünyanıñ yarığını, qaranlıqnıñ çırağı, Doğru yolu añlatqan, sunnetni qaldırğan, Körsetti bize cennet Peyğamberimiz Muhammed. On bir aynıñ sultanı olğan Ramazan ayı da elbette bu qorantada ayrı quvanç ve eyecannen beklenile. İslâm dinimizni samimiy sevmek örnegini köstergen bu acayip ailege bu mubarek künleri yapqan hayırlı areket ve dualarnı Alla qabul etsin. Yani böyle aileler kün-künden artmaqta ve umumen alğanda, Enver ağam, siziñ fikiriñizce, halqımız içün ögge ketmek içün ne kerektir, eñ esası nedir siziñ fikiriñizce, yani yetişmegen şeyimiz nedir siziñ fikiriñizce? Ögretmeye aqqım yoq. Men de bütün Allanıñ qulları dayın, ebet, zayıf mahlüq, günahkâr, hıratlanmış bir insanım. Amma hatırlamaq boynum borcum, Quran-ı Kerimde ayet var, hatırlañız, tek hatırlamaq yardım eter iman ketirgenlere. İman ketirgenler, ebet, episi imanlı, men musulmanım der. Amma öyle adamlar var, ebet, ölüme inanıy, o esaba inanmay. İman bundan bağlı, mıtlaq esap ögüme qoyacamız. Ölüm var, esap var. Bu aqqında, şimdi bu birlik aqqında mana kün-künden, maşşalla, çoq sevineyim, taqdirden razı oluyım. Demin aytqanday, ögretmesem, ögrenmek isteyim, nasıl eteyim de, Rabbimizni razı etmek içün birimizge qol uzatayıq, bu birligi tikleyik. Bıltır Oraza ayında Taraqtaş degen camide edim. Oturdıq, namaz qıldıq, iftara endi oturacaqta bir cemaat aşığıp keldiler, namaz qıldılar. Able baqsam, çoq begendim. Soñ vardım, namaz qılan İmamdan soradım, siz nerdensiz? Moskvadan, dedi. Ya, dedim, ya Moskvada ne yapaysız? Özüm Aljirden, anda çalışayım. Bir-eki suhbetleştik, lafları tesir etti maña. Telefonım aldı, amma bugün iş açmay, inşallah bu yıl kelse körüşürüz. İnşallah, onı da alıp keleceğim bunda. Baqıñız, aytacağım laf. Soñ dedim, sen anda nasıl mezhep dedim, men bilmezdim. Ondan soñra Maliki dedi. Aljirde, Cezairde. Aljirde, Maliki dedi. Ya dedim, ya bunda nasıl mezhepnen qıldıñ? Hanefi dedi. A neçün dedim. Ya bunda Hanefi mezhep, ustav var, müftiyat var dedi, qarar çıqardılar dedi. A anda qaytan soñ Maliki eteceğim dedi. Men eksik qıdıran insanlardan değil, amma aytacağım, baqıñız, bilgimizi arttırmayıncaq biz, ana-babamıznıñ sözüni diñlemeyince, Quran-ı Kerimde on yedinci sure yigirmi üçünci ayette Alla Teala ne güzel hatırlatay, Ey, iman ketirgenler, menim emrimnen qaytnı keç, ana-babañıznı ürmet etiñiz, devamı da bar, amma aytacağım şimdi, bala balalığını yapar, balalarnıñ eksiklerini qıdırmayıq, amma balaları hatırlayıq, eger bala Ana-babasını ürmet etmese, mında bir pek tesirli bu yazuv bar, 60 yaşına biz olsaq, ebet, yazıq ki, eger babam sağ olsa edi, onnen aqıl tanışır edim, dep bu fikirde er insan, amma baba olmasa, o evelki şeylere peşman etecemiz. Onıñ içün aşığayıq da, bilgimizi arttırayıq, cemaat da. Bu qısqa ömürimizde Çoq qısqa ömür. Allah Teala seve qulun da ve bekley, ne zaman ondan yardım soraycaq. A ondan yardım sormaq, ana-babanı ürmet etmek, birligi tiklemek. Allahnıñ emirinen Allah Teala yükleme boynumuza kötermeycek qadar. O dey, adım-adım maña yaqınlaş, qulum, dey. Adım-adım degeni, er Allah künü biz tövbenen günahları temizleycemiz. Er Allah künü biz qol uzatıp birge tikleycemiz. Özbekistanda birimize qol verende üç kere silkerdik manasını añlamazdım. Bunda hadis eken var, üç kere silkesen, Allañın emirinen bir-bir nasıl günahlar, a bu derekten yapraqlar küzde tüşey, günahlar temizleney. Ya bunı şimdi añlayan soñ, birimize qol verecekte, üç kere silkep de, Peyğamberimizniñ hayatından bir dene sünnetini tiklese, gülümsirep birimize baqsaq, ne güzel şey. Elbette ki, Alla cümlemizge bilgi bersin ve bu bilgi etrafında bizlerni birleştirsin. Alla sizden razı olsun, Enver ağam, çoq sağ oluñız. Amin, ya Rabbi. Sayğılı seyirciler, hatırlatam, bugün bizim studiyamızda Enver Müsledinov ağamız oldı ve bizim yayınımız devam ete. Ve er kün bizler Quran-ı Kerimden bir ayetni keçemiz. Keliñiz, bugünden de beşinci cüzden saylanılğan bir ayetni keçeyik ve Ridvan ocamız endi bizge onıñ manasını añlatmağa azırdır. Buyurayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen-nebiyyîne ve's-sıddîkîne veş-şuhedâ. Minen-nebiyyîne ve's-sıddîkîne veş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Zâlikel fadlu minallah ve kefâ billâhi alîmâ. Sadakallâhu'l azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Sayğılı ürmetli müslüman qardaşlarım, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz bugün beşinci cüzge keldik ve Ramazannıñ beşinci künündemiz. Oqudığım Nisa süresiniñ 69-ncı, yetmişinci ayetleridir. Allahu Teala bu ayet-i kerimelerde bizlerge pek önemli bir mesaj bergendir. İnşallah, ep beraber bu mesajnı alayıq, diñleyik. Ve men yuti'illâhe ve'r-resûle, kim Allahu Tealâğa ve Peyğamberine itaat etse, feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim, o kimseler Allah'ın özlerine nimet berdikleri Nebiyler, peyğamberler, ve sıddıqine, sadıq kimseler, doğru sözlü kimseler, ve şühedâ, Allah yolunda şahit olğan, Allah yolunda cenkleşip şahit olıp tüşken kimseler, ve salihine, ve salih, güzel, müslümanlarnen beraber cennette olacaqtır. Ve hasune ulâike rafîka, bu dostlar ne qadar güzel dostlardır. Zâlikel fadlu minallah, bu Allahu Teala tarafından berilgen bir fadıl, büyük bir merhamettir. Ve kefâ billâhi alîmâ, Allahu Teala, alim olğan Allahu Teala bizler içün yeterlidir. Ürmetli seyirciler, Allahu Teala oqudığımız bu ayet-i kerimede bir qaç ususqa diqqat etilmesini tavsiye etmektedir. Birincisi, Allah ve Rasulüne soñsız itaat, Allah ve Rasulüne itaat etmek, yani olarıñ emirlerini yerine ketirmektir. Çünki bir müslüman evvelâ Allahu Tealânıñ emrini yerine ketirer, soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ farzlarını, onıñ yapıñız dep buyurdığı şeylerin yerine ketirer. Eger adam böyle yapsa, Allahu Tealânıñ ve Peyğamberiñ emrini yerine ketirse ne olacaq? Allahu Tealâ o kimselerge böyle müjde bere, Qıyamet kününde böyle kimseler peyğamberlernen, sıddıq kimselernen, yani doğru kimselernen beraber olacaqtır. Em de doğrulıq aqqında Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyuralar, Adam doğru söz ayttığı vaqıt, Allah qatında sıddıq, doğru sözlü dep yazılır. Amma bir adam daima, er vaqıt yalan ayta, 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 yalancı olsa, Allah qatında o adam yalancı dep yazılır. Mında da Allahu Teala Peyğamberine ve özüne itaat etken kimseniñ qıyamet kününde peyğamberlernen ve doğru sözlü kimselernen beraber olacağını bizlerge müjdeley. Mında da bitirmey ve onıñ peşinden, onıñ arqasından bu adam em de Allah yolunda cenkleşip şait olıp tüşken kimselernen beraber olacağını ve salih olğan, yahşı ve güzel ameller işlegen kimselernen beraber olacağını bizlerge müjdeley. Bu kimseler, saydığımız kimseler ne qadar güzel dostlardır, ne qadar güzel arqadaşlardır ki, öyle adam, Allah ve Rasulüne itaat etken adam böyle salih, güzel qullarnen beraber cennette olacaqtır. Ki biz bilemiz, anda biz mahşerde toplandığımız vaqıt o büyük bir sıcaqlıq içinde er kes ter içinde, qan içinde oldığı vaqıt Allahu Tealânıñ bu qadar nimet berdigi peyğamberlernen, salihlernen, sıddıqlarnen, şeitlernen beraber olmaq demek Allahu Tealânıñ arşınıñ gölgesiniñ tibinde raatlanmaq demektir. Allahu Tealâ bizlerge de Onıñ emirlerine, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemiñ emirlerini yerine ketirip, böyle güzel arqadaşlarnen beraber cennette olmağa ve Arş-u Alânıñ gölgesi tibinde gölgelenmege nasip ve müesser eylesin. Amin deymiz kene Ridvan ocamıznıñ duasına. Kerçekten de bu bizim eñ büyük arzularımızdan birisi olmaq mümkündir. Alla cümlemizni böyle Onıñ yolundan ketken ve Onıñ sevimli qullarından olğan qullarından bizlerni de eylesin ve bizlerni doğru yoldan şaşırmasın, sayğılı dostlar. Şimdilik bizim programmamız soñuna kele. Aqmescitte bugün iftar vaqtı saat doquznı 40 daqqa keçkende kelecektir ve bu mubarek daqqalarnı bizler faydanen keçirip, kene de bu programmamıznı duanen yekünleymiz ve bu daqqalarda yapılğan dua daa qıymetlidir. Keliñiz, Allahtan eñ qıymetli arzularımıznı tileyik ve Allah bizim dualarımıznı mıtlaqqa eşitip, inşallah qabul eterdir. Sağlıqnen qalıñız. Allahım, Sen Saña itaat etken kimseni yükseltirsiñ. Saña secde etmek ne büyük şereftir! Secdelerimiznen bizlerni yükselt. Allahım, Saña itaat etmekten hoşnutlıq duyayıq. Oraza tutmaqnı, namaz qılmaqnı ve er türlü yahşılıq yapmaqnı bizlerge qolaylaştır. Yahşı amellerimiz bizni adım-adım güzelleştirsin ve derece-derece yükseltsin. Allahım, Seniñ güzel adlarıñ arasında El-Aziz ve El-Fettah adlarıñ da bar. Sen izzet saibisiñ, er şeyge ğalipsiñ ve Sen er türlü sıqıntılardan qurtarğan, er türlü qapularnı açqan Allahımsıñ. Bizim ögümizde ğalebe qapularını aç. Biz musulmanlarnı ğayretnen çalıştırtıp, er şeyde muvafaqiyetli et. Beklemegenimiz yerden bizge yardım et. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus. Востока.